Nyimbo ndithu mbambande, nyimbo ndithu imene mpaka na tsiku la lero anthu ndithu anakaivina, nyimbo imene mpaka na tsiku la lero ndithu inakawatumikira anthu. Nyimbo ndithu imene kuti alibe vumbulutso. Imene titayambiranso program ya tsiku la lero Star of the Week. Tabweranso ndithu simulendo kuti bwanji program unomo ndithu yayi amapezeka ndikangomva kuti ndithu ali kuno kulilongwe pakhoti pali china chake ndithu imene chachitika kawatutsa nyimbo watani ndimati yayi tabwera ayankhule ndithu amalawi amveso kuti yayi zili motani ndipo tiso amakonda pakanema mayiwa ndi amakhala ndithu akuthamangabe kubwera kuti yayi tauza ndithu zotani ndaona mizirani kapena ayi simuna nani kanema ndi mayikonda takulandirani zikomo kwambiri ku Blantyre uli bwa Blantyre ili bwino kaya kwanu kulilongwe kuno nde kuli bwino pano kufumbiri natefati mvula ndithu kumabwera mvula tidikira Augustiyo ehe kuti tiyambe kuthawa fumbi kuno kuti tikhati kuti tili ku Blantyre kwathu muzithawa fumbi kuno muzipita kwanu kukabula Blantyre muzikakwera mapiri koma kumene muchakukhala munthu osapemphera ndiye nkufuna ifa sinanga mapiri alipose umangona kuti andikakwere kodi ndila sochi kapena ndikakwerera nyambato kodi ndila ndeso kulindira kulujeni ndetu kulina machinchiri ndi kulindira andi iye mapiri ndipena pali koma kwapeza anthu ake aku Blantyre kupemphera lina utali kwambiri yayi tisaweruze mapiri ndi amenewo koma kuti ayi tapita muzikapemphera ife kuno kulilongwe mapiri anatilalikira chinabunda kumapita uku komano wapeza anthu always limakhala tikupemphera koma Blantyre mufuna mutiweruze musatiweruze yes uweruzo tikungonena zimene zili pa ground ino musabwanjira anthu amakhala aswera mu mphiri ineno ndimakakhala mu mphiri muja wiki yanthunthu musochi muja mukuthawa pemphera ndikumamwa madzi okhaokha mmene mujamo kapena ngati tadya mango koma makhano makhabuda anthu ena ayi koma imene anthu ena mmaonabe kuti amakhabuda ena mwina akweranso ali chapena pake patali chapo alesa amakhota ali ndi kambuto kake zomwe tunena alandirena Malawi ndikuwalandira ndine yes mwakumbusanso dzina likudziwika kale Mungu akumbutsa muli bwanja Malawi dzina langa ndi Gloria Kampingo Manonga ndine mwe uja amene ndimayimba nyimbo za uzimu nyimbo zimene Mulungu amandipatsa kuti ndiyimbe kuti tilimbikitsane inu ndi ine ndiye mwe uja Gloria Manonga muli bwanji mwalandira iya kaya okay ndiye kuti kumene ali kwandiyaka kuti yaifeso tili bwino pano ndetu kodi ine mona ngati kuimba ku basitu munasiyatu ayi kuimba sindingasiye okay musiya liti ndikhoza kusiya china chilichonse ndikhoza kuchisiya okay koma kuimba sindingasiye chifukwa choti kuimbako Mulungu anachika ichichi mwa ine ndisanabadwe okay anachikhazikiratu kuimba kwa ine ndi calling okay ndimaitanidwe ndithu Mulungu ananditana kuti ndiyimbe ndili kachichepere kakang'ono ndithu ndi mphatso imene Mulungu anayikhazikitsa mwa ine ndiye zina zonse zimene zimakhala ndikupanga ndikuchita ine ndinali mphunzitsi siludziwa simukudziwa okay papa ndimapanga za community development choncho nditha kuzisiya koma music sindingayisiye mpakana ndi mpakana komanso pachano ndizosathe otekadzakha kuti tapita kwa Ambuye tidzakhati kuti tikuyimba ndi aliyense sadzasiya china chilichonse azati joina ifeyo amene timapangisa maprogramu ku GBS tizasiya zathuzo kodi kumwamba kulibe izi kuti joina iyo ayizukulibe tizikafusananso kuti chani kuti ayi a Gloria pajanali limodzi pa dziko lapansi chani kumwamba kumufuna udziwa chani ndikongokondwera ndi Ambuye ndikuimba kujoina na ndani hosana basi mudzati joina moti zipangiro training bane practice alibe vumbulutso mudzatipeza izamphamvu komano inu ndi nkhalamba kunkhani ya mayimbidwe tuti ndi nkhalamba foma khazikikako munayamba kuimba kalekale sindingafunse pano kuti munayamba liti zinatani tacheza ndithu ma programs ambiri komano chaka chino ndithu ndi ya 2026 so pano kufunsa nena kuti mukamaona pambuyo after alibe vumbulutso kusafikana pano pali china cha nzeru chimwe mwachitapo apart from alibe vumbulutso ndachita cha nzeru kumene okay chilipo ndithu cha nzeru chomwe ndapanga okay ndinajambula alibe vumbulutso uja of course nyimbo zina zake ukamayimba umamva pamtima papakutentha pamtima pakulemera kwambiri ukufuna kuti no utani
uchotse chili pa mtimapa ugawe, that's message imene ili pa mtimapa. Mundimvetse bwino. Yes. Message imene kukusautsa kuti umafuna kuti itapita ndi umapititsa mu nyimbomo. Okay. Komanso pali nthawi zina umatha kungolemba nyimbo kuti ndikulemba ndikhoza ngokulembani ino GPS mwakuti pa zomwe ndikuona eti. Yes. Iya komano zina zimakhala kuti no chadzadza. You need to be free anthu amve uthenga umene weyo. Osati milandu ya. Okay. Amve uthenga umene iweyo walandira kuchokera kwa Ambuye. Fika Ambuye ndamama tipasatu uthengawo. Kuti ukalimbikitse munthu wina, ukamuchiritse munthu wina, ukampatse, ukamukumbutse munthu wina kuti ndokondweredwa ndi Ambuye. Mwandimvetse? Inde ndikuti pali zina aso umatha kungolemba. Inde poyankha fosolani kuti mwachita china cha nzeru. Mwachita china cha nzeru. Ndajambula nyimbo yatsopano imene ndikuitcha kuti aonetseni. Imene tionere pa break ipa. Muonera pa break. Chabwino. Ndithu. Mukamaona koma zaka zisachulukitsitsa zimene ndithu makhamu kuyimba pano pamalawi tikudziwani kuti ndoyimba koma tikamaona ndithu nkhani ya kaimbidwe ka composition tinoti zili motani chifukwa ife mwina osazitsata za nyimbozi timakuti ikatuluka nyimbo iya yaonetseni iya ishauri yawo iya alibe vumbulutso imene ili national anthem tithoti national anthem kuti wina aliyense amakhala kuyimba basi timangona zimene zichaso komano personally pawekha ukamaona tinene kuti graph ili pati mukwera mayimbidwe kapekedwe kachambulidwe kapena zili basi zomwe ziye zamakedzana zomwe timazidziwa mkale lomwe licha. Mundikumbutsa tu producer wanga amene anajambula alibe vumbulutso anajambula chilengedwe changa naimba 2010 ija amene so wajambula aonetseni nthawi imene makajambula aonetseni of course ndinapo kuluma. Koyamba inango ndibwerera ndendo no ndikupita ku studio ndavutitsaso alamu anu tikuchokera kutchali chinango zoti time pano bwanji time pano bwanji ndifuna ndipite ku studio ndili ndi nyimbo imene kunditentha mu mtima ana anga kuzati kodi amayi bwanji ndati ayi inetu kunyumbako ndisindikakhala bwinobwino ndifuna kuti ndika at least chimene ndikuchiganizachi ndikachisiye pena pake ndi anandilola ndinapita kenako ndapanga nyimbo ija bwinobwino ndino producer anga andiuza kuti chifukwa chani ufuna kuimba ngati amacha. Producer wanga akundiuza kuti chifukwa chani ukufuna kuimba ngati amacha chifukwa chani ukufuna kulemba nyimbo ngati kuti sumatha kulemba nyimbo lero nyimbo iyi sindikukutani sindikujambula bwerera aonetseni yure ninamupeka mwasimpo kwambiri anali mwasimpo so the producer said no Gloria amene kumudzi wa ife amene amalemba nyimbo si uyuyu iniyo mukanakhoti mukayamba umene Gloria tikana kujambulani nyimbo iyi koma apapa tikubwezani pitani mukajambule nyimbo imene mukalembe nyimbo ndiye mubwerezi ndi nnamozoto ndikalemba kubwerera munabwereradi ine ndinabwereradi ku studio sikaletu ndi last year yomwe kubwerera unyumba kubwerera ndi muziwa noti ndi ndikufira heaven kuti koma zimene zingachitike iye wendiganizira bwanji koma nyimbo yetu soti tu masentesi ake anali ofoira anali masentesi abwinobwino koma kuti ayi Gloria amene manziwa ife amalemba nyimbo zokhwima zomveka bwino osayimba ngati kunena kuti usalembe ngati kuti ukayamba kumene kuyimba kapena uchokera ku praise team inake mwangopanga ta praise team tinatake basi ndizimgoyimba chali pino kalembe nyimbo imene fitima monga mmene fitima kudziwira basi nene nakalembano ndatowo anthu anazolowera kuwayimbira nkhani zomveka bwino ndiye ndipanga zimenezo motsogozedwa ndi Ambuye ndiye ndinangodutsira kukuya nkhani zimenezi kuti mumandikumbutsa koma ndikunena kuti no the graph is going up chinsinsi chopeka nyimbo especially amene tinamba kalekale kupeka nyimbo it's like ukamakula umakhala so nazonso zikukula malembedwe a nyimbo akukula mmene ukukulira mu msinkhu mmene ukukulira mu uzimu mmene ukukulira mu nzeru
polembaso nyimbo umakula chimodzimodzi umachita chimodzimodzi. That's my experience. Okay. Sindikudziwa anthu ena kuti ena amatani. Yes. Ineyo kuti mulembe nyimbo akasowa. Yes. Ine ndikhoza kukujajani kusiyana pena pake kuti thinking capacity yawo ili pakuti paja. Kuti pasema percentage yafika pakuti paja. Oloso mwana wang'ono kuti aimbe nyimbo, for example mwana mwina wa 12 years 13 years kuti akaimbe nyimbo yonena kuti sindopanga matama akalembe alibe leve mufusa kuti zakhala bwanji ndi mzimu wachita kumulembetsa kapena zakhala bwanji uyuyu mmene tikumuoneramo amene naso kulemba nyimbo za msinkhu wake mukundive umakula nazo mmene ndinkalembera nyimbo poyamba simene ndingalembere nyimbo panopo ndikukula ndidzilembaso nyimbo mokhwima komanso mokula. Komano mwapereka point yofunikira kwambiri kuti kupita producer uzoti izi sindilore ndipange recordings jambula bwererani mukalembe ndithu bwinobwino. Koma ndimamva kuti pali oyimba ena amakani iweyo zona iweyo ungabweze ineyo ukunditsa dzina langa ndo mambo kumukumbutsa ifane mamva kuti pali oyimba ena amalamulira kwambiri ma producers iye ndifuna nyimbo yanga iyende apa. So mene mufotokozera I think mina pali relationship yabwino pakati pa oyimba ndi ojambula. Mwina izi zizofunika bwanji mwina kungopangako shareanso kuchitira anzanu ena amakani amene anapanga dzina akuzona ngati basa anafikapo china chilichonse chimene chayenda mmutu mwawo akuti poti muimba za uzimu nde ambuye ndamene amakhala kupatsana uyo akakuza ndio takusokonezerani mission zikuyenda bwanji. Mazuwa chani ku music palibe amene afika. Okay. Answer amene ngakupatseni neyo yoyamba ndimene pafunso lanulo ndimeneyo kulibe amene adafika. Tikadali muchimunda chomwechi mmene mumayang'anira kumwambako you find kuti there's a sky ilibe ma limits. Ukang'ana uko umapezeka kuti ukungoonabe ukang'ana the other side ukungoonabe ndi mmeneso ilili nkhani yokhudzana ndi kuimbako. Palibe anafika. I don't know what I will compose tomorrow. Mwandipesa chimene taimbe mawa ine sindikuchidziwa. Eti komano muulendo umene otere wonena kuti chimunda chindi chimene chichi sitikudziwa kuti tipanga bwanji tili ndi anzathu inde amene ma producers. Ma producers ngati akupereka uphungu ndikongoyenera kumvetsera chifukwa ngati sumumvetsera ndiye kuti zimene akulingalira mkati mwake sizigwira mwina akulingalira chinthu chabwino choti akufuna kuti tonse tiphule chinthu chabwino chifukwa ine ndikatulutsa nyimbo for example alibe vumbulutso is everywhere. It means that even producer wanga amakhala happy amakhala soti anekapo hand pati pamene pacha ndajambula aonetseni this time around ndikunena kuti paonetseni anandibweza kuti si iweyo amene malemba nyimbo izi kalembe nyimbo bwinobwino ndinamumvera podziwa kunena kuti naye amachosa zinthu mu brain mwake mmutu mwake inenso ndimachosa zinthu mmutu mwake. So mmene akuganizira iyeyo ndikungoyenda kuti ndikumane nacho chimene akuganizacho kuti chithandizire mukuimba kwanga komanso mukujambula kwake. So ndizongoyenera kunena kuti iwe ndi producer mumvane chabwino ndithudi. Tisanonere ndithu nyimbo imeneyi aonetseni pano ndithu akhalanso akuyionera amalawi timathawika so ndithu mano pa GPS chifukwa ndi nyimbo yabwino ayionera kuidziwa poti munaimba ndino muli pano mutu zambiri koma mmene tikuthamangira kuti tipite ku break tinene kuti tikaomana kwa anzathu pepani timakonda kupanga compare ndi anzathu amene amayimba ndithu nyimbo za positive timazitchula choncho masiku ano amene amayimba ndithu nyimbo za positive pale uimba ena odziwika mati nyimbo ingotuluka imakhala hit ikangotuluka nyimbo imakhala hit koma tikaona ku gospel kwanuko matotulutsa nyimbo iyi anthu ayilandira yapita ukazayenda menyene yake imakhalitsa kanthawi kuzamenya ina ena amangopeza tangomenya mahiti zimatheka komano sitingafananize ndi mene ndithu amayimbira mwina anzathu a positive uku kuti noti vuto ndi chani mene ndimaonera ineyo umathobwera lero umenya ina ubwera nthawi ina anthu sokuti kodi ndezi kukhala motani kodi vuto na kuti ndili jamwanena kuti simukwavira ma producer ena kapena zikuyenda motani tatitamba strena apa pati pamvetsesa bwino bwino. What a big question. Anyway tifotokoze kunena kuti ndizoona ina amatha kulemba nyimbo jambula nyimbo kungotulutsa
ya blood. Ena amajambula nyimbo kutulutsa imayenda pang'ono. Okay. Imakalowa mu mitima ya wanthu pang'ono. Imadzapezeka kuti ndi hit after some years. Kuti nyimbo ikani nyimbo ndi yayikulu chonchi. Okay, ena amatha kujambula nyimbo hayi ndithu ikangolira kamodzi kena kuti katani tikalongedza. Ma factors ndi ambiri ndi amene amachita contribute kuchani kuzimenezo. Number 1 imene timapekera nyimbo zathu imene tajambulira ku studio kwathu. You could find kuti munthu wapeka nyimbo yake yabwino, marilika yake yabwino, a very good gospel song. Koma ku studio kumene wakajambula. Kwapeza kuti angompangira achina ngwe tanjani timene tijabase nyimbo. Zimene zizi namuza wina wake. Atandiponyera nyimbo yake ndati sha. What a big message. Komano nyimbo yaonongeka. Mwina just try mupite ku studio kwina. Akuthandizireni. Muli ndi voice yamphamvu. Komanso mukuoneka kuti mmene mwalembera malirika anu abwino komanso the tune itself ndi abwino. Komato yaonongeka nyimbo. Ndiye zimapezeka kuti no mwina munthu sakudziwa kuti nyimbo yanga ndiyoonongeka angoitenga nkukayiriza akubweretserani pano muliza 2 days kena kumutani musiya kumaona kuti amulibe moja moyo chatani chacho sana chikemo chamoyo chosinakhalemo nyimbo ngati zimene zonse zimapitirira ati alright ndiye pali factor ina yonena kuti wajambula nyimbo uli ndi support yambiri wapeka bwino studio china chilichonse chako chabwino uliso ndi support yambiri support meaning zonse zimene makhandi kunena zija kuti maybe uli ndi ka backup ka funding tisanamizane pa music ndiyodula imadula ndithu mukamayiputa mudziputa mukudziwa kuti ndiyotani ndiyodula so ndekuti no if you have that backing ya chuma ndi zina zote zokuthandizira sizivuta kuti nyimbo itani ipite patsogolo. For example, ufuna kuti ujambule ma videos jambule video anthu mufuna mudziona zinthu zabwino simufuna kuti mudziona zinthu zosakhala bwino. It means I have to dress up, it means I have to rehearse, it means I have to eat, it means I have to come here, my transportation and the likes. If I don't have that, kuzipoda so muzoneka muziwala ngodzitsuka subuno bwino if I don't if I don't have that it means kuti sikupezani nyimbo olo nditapanga matsenga mtundu chani kanda imba bwino chani mtundu wanji koma ngati ndilibe zondiyenereza ngati zimene zonse nyimboyo sikupezani ndikaimba ku church kwathu ndikaimba ku church kwathu basi yakhala mandivese so zina ndi zimene zonena kuti no anthu amakhala kuti support palibepo mmene ndanena kuti music ikudula. Chinthu china ndichonena kuti support ina from the audience, from the public. Kunena kuti watulutsa nyimbo ija mwayilandira pano kuli ma issues ama social media timangokhala tikungopemphetsa teka ndiko ni status kwanu teka no status kwanu ndikirani pa page pano ukakhala kuti uli ndi support imene ijayo kuti anthu akumatha kukuthandizira kuiponyako willingly kuiponyako nyimbo sikumatani sikumachedwa sinanga mafunso tena kuma blow up for example munena kuti wa positive wajambula nyimbo ndoti akuuza anzake onse ndikuti akupezeka kuti akutani akumuthandizira anzake onse akuuza azinzawo anzake potapa 20 minutes 30 minutes nyimbo kaya ili ndi support ili ndi viewership yambiri ndeno ngati sili pali viewership yambiri pamakhalanso kuti pali chani dziko onso nalo lambaso kuthamangira kuti timvere kuti kodi zikukhala bwanji mandivese mwayankhula kwambiri taonetse ba aonetsa ndambuye tikome kodi siloonetsa ndife sineyo tuyi ine mbona ngati ndinula amene muri ayitu show them God that you can do it tionere bwa tionere akuti ambuye tu ndamene akuonetsa tibwereso posayidwa apa nyimbo ndithu yokungidwa bwino imene anabwezedwa naye ku studio atayimba koyamba for munachuluka ndithu milandu zokambakamba menepo iyayi ndi producer ronata awa ati pala mutsapo apa itabwererani mukayimbeso
ndi anakayimbaso ndimene ndithu inatulukiramo. Tibwerenso posayidwa apa, tanyadirani, takondwerani, tadalitsikani ndithu ndi nyimbo imeneyi akuti Ambuye aonetsa anthuwo. Tibwerenso posayidwa. Ambuye wachita zazikulu pa miyoyo yathu. Apo nyimbo ndithu yolula, nyimbo yokhuthala, nyimbo ndithu yamphamvu kwambiri kuti aonetseni, kuonanso ndithu majambulidwe kuti yayi inatsukika bwino ndithu, zinthu ndithu zokongola, zinthu za mtengo wapamwamba. That's why ifenso pano pa TBS sitimachita manyazi kuyisewera ndithu nyimbo imeneyi, ife zoti yayi ndi nyimbo ndithu yabwino yoti titha kuonetsa ndithu kugulu. Pano zikuoneka kuti muli ndi sponsor yamphamvu. Kuti bwanji? Yeah, inufusa kuti ifo panopo ma videos amene mukumatulutsa tumaita kuona okay iyo iyayi tiyamikire ndithu amene akupangani sponsor ayo
musanchitire mwana sazasi amen alipo ndingonena adito alipo alipo anandipanga sponsor nyimbo imeneyi chifatu tikamona ndithu even shauri yako tikamona iyi of course pali nyimbo zambiri komano kwa ineyo personal ndikuona kuti ntchito ikumakhala payaka moto ntchito ikumakhalapo tongwena tipange zinthu zabwino yes munambofotokoza kunena kuti aonetseni mukumuza ndithu ambuye kuti aonetse anthu mwina just briefly kungoipanga summarize kuchitiranso kwawo ndithu mwina amene amamva ngati ine kuti ayi milandu ili umo iyayi paja Gloria akambana ndi munthu akakhala kuti basi pena pake sizili bwino amuyike mu nyimbo kumanamizira ku uzimu koma ili milandu ipita kwina wake ayitu sikumakhalanso kunamizira kuti chachani Okay. ndimangokhala ndikupanga zinthu za nthawi imeneyoyo okay yes ine ndimakhulupirira Mulungu kwambiri oho ndinakula ndi moyo okhulupirira Ambuye kwambiri ndikuti kwambiri yes sinimakhulupirira china chilichonse pa moyo wangawo mkono wa nyama ino yonse mmaudziwa sinimakhulupirira china chilichonse pa moyo wangawo apart from kukhulupirira kuti Mulungu kumwamba alipo Okay. ndipo Mulungu akhoza kuchita zinthu zimene angathe kuchita mu nthawi ina iliyonse ndi zimene neyo ndimakhulupirira ndi mmene ndinakulira okay mandipeze so nyimbo yaonetseni ndi umboni chabe okay ndingofuna umulemekeza Mulungu kuti Mulungu amachita zimenezi amapanga anthu ena amatha kuyikira malire kuti akasowa television muti mutanino mukatani mufika nazo pati zawo television ndangozitayani alibe soso yankhoso kuti akupatsa kuti after television ndizipanga chani mandimvetsa eti a Gloria mwakwatiwa nde kama mukabereka such things zina zoyankhulika bwinobwino yeti koma wakuntchito kakagwiradi ntchitoyo zinthu ngati zimene zijazi meaning kuti munthu akumuyikira chani amuyikira malire akukuyikira malire kuti inuyo simungakabereke inuyo ya simungakwatiwe awa ntchito sangagwire awa sangatere awo chifukwa choti akuyankhulira chimenecho sumayenera kudana nawo koma kungomuza ambuye ndichitireni chokomachi ambuye ndichitireni chokomachi ambuye chitireni chokomachi ambuye akakuchitira chokomachi ndeunenaso kuti ambuye aonetseni kuti ndikhoza kubereka kuti aonetseni kuti mmapanga zimenezo mukhoza kundipangisa ndigwire ntchito aonetseni ambuye kuti inuyo mumatha kuchiritsa matenda osiyanasiyana ine ndatani ndachira amayika chani amayika malire mwandimvetsera so alipo anthu ena amene amakhala kulankhulidwa zinthu zoyipa ineyo kwalimbikitsa kwanga nkonera kuti osamachoka pamaso pa Mulungu chifukwa mukapanda kuchoka pamaso pa Mulungu Mulunguyo adzaonetsa kuti uyu ngobereka uyu ngogwira ntchito uyu achira uyu ndochira uyu osati zimene niyo mukuyankhulazi chabwino yetu nyimbo yamphamvu ndithudi komano pano tikamona ma social media mukumakhala ndi nkhani zosiyanasiyana of course ndimasoti maskando amakhalapo osiyanasiyana ife ndi anthu inonso mmanena nthawi zambiri mukabwera pano kuti ife ndi anthu ife sangelo titha kuphophonya titha kulakwitsa komano zimachulukira kwambiri kwanza athu ndithu amene mondisekerera mufuna ndisalilimbise fosoli wala mutalimbitsa ine ndikuyankhani mesa komano kwanza athu amene mukumayimba ndithu nyimbo za uzimu zomadabwitsa kuti kodi satanayo wapita konko ndena pakhati pachitika palena ndithu amayankhula kwambiri ngati kuti iwo atengano position ya Mulunguyo kuti ayi Mulungu ndiwo nde akuweruza nde mafika nkhani choti inu awata Gloria ife timangodziwa ngati ongoyimba nyimbo za uzimu komano cha uzimu chomwe iwo muchani mulibemo inu zodabwitsa izi ena na uzimunso nawe nzodabwitsa ife timadziwa atu zawo kuti ayi kuimba kwangoyimba chifukwa cha luso komano chenicheni cha uzimuchi mulibemo iwo sobadwa somatsopano iwo Mulungu samudziwa angoyimba chifukwa cha talent izi zimabwera chifukwa kuti cha zinthu zina mwina zimene zachitika kuchoka ndithu kwa inu sinu zoti mbali imeneyi ngati iwenso Gloria ukamaona azizako inu mwina sizingakuchitikireni mwina sizochitikirani komano vuto ndi chani
mafuta onera kuti kapena kukumakhala nkhani kukumakhala chani mukumaonjeza kuchita zinthu masikando osiyanasiyana anthu amene mukuyimba nyimbo zauzimu kudapotawa amayimba bwinobwino akuyimbabe koma peza kuti akupanga zinthu zoti anthu tikaona ndi maso kuti kuti khalidwe limeneli ndi uzimu zikugwirizana. Yes. Chobadwa mu mzimu chimakhala mu uzimu, chobadwa mthupi chimakhala mthupi. Bible mafotokoza choncho iti oyimbayo ngati akuyimba cha uzimu chikhala cha uzimucho mpaka nakalekale, oyimbayo ngati akuyimba cha kuthupi chikhala cha kuthupi mpaka nakalekale. Ayankhula mawu a Mulungu komano chili cha kuthupi manipese suti yakhala kuti ndoyamba re m'Bible muziliponso kuti matha kundilemekeza ndi milomo yanga koma pakamwa koma mumtima mwanu mumakhala sakhala soyamba ameneyoyo olo ntakhala kuti ndineyo sine soyamba it is written manipese komano judge sinuyo manipese ineyo seopanga judge inu ndiobwera kuzandigwira mkono akuti amene akudziona amene ali chilili akamudzutse nzake amene akumona kuti watani wagwa osati akamutenge ndikumuyanika ndimadana nazo akamutenge ndikumuyanika amakhota apindula chani amene ali chilili adziyang'anire poopa kuti angatani angagwe mmawerenga kuti mawuwo kwa basi kuopsa chabwino amene ali chilili adziyang'anire poopa kuti angagwe koma amene wagwayo uyu apita akamutani akamdzutse manipesa kuti tonsefe tikafike chifukwa palibe amene sakufuna kukafika zinthu zinazi zimangokhala zatani zachitika inu mukampeza artist onena zoti uwu ndi wankhani zoterozo sichokhumba chake kuti adzakhale oteroyo manipesa pali zinthu zina zake zimene wangokumana nazo mmoyo mwake chokhumba cha ameneyo ndi chokhumba chanu ndi changa tifuna tizamuone Mulungu ine ndinayimba nyimbo inake ndimana zoti ndifuna ndizamuone Mulungu mukapita ku YouTube kumuyipeza ndinayimba kuti ndifuna ndizamuone Mulungu amakhala bwanji amachita chani amaoneka bwanji mulunguyo ndimazifunsa zimene zijazo ndeni makhala kuti nechokhumba changa ndimafuna nditazamuona Mulungu despite whatever kama questions amene mukubweretsa papa kacho ndichitikira mmoyo mwanga nchani mtundu wanji but I want to see God one day. Ndenso chokhumba cha uyuyo amene mukumunena kunena kuti mbiri zake zatani ine mumtima mwanga ndimana zoti chokhumba cha uyuyo ndichotazamuone Mulungu koma mwina zango muchinga zinthu zina zake ndi mukamona kuti zanchinga muyankhuleni inenso mukandiona bwana mzandiyankhule komano funso ndonena kuti tingakudziweni bwanji chifukwa mutopezena kuti mwavala amati chani chikopa cha nkhosa koma mkatimo chifukwa tikamakuonani wina chilungamo ndinu ma role models anthu ndithu osiyanasiyana akamvera nyimbo kulimbikitsa koma ndasakumana nawo koma ndasandilimbikitsa motero nde mupezeka kuti mwagwa motero akudzutseni amamake kudabwa akulolia agwa ndeneyo ndazutsa bwanji iwowa pamene nene ndikufuna thandizo choka kwa ndani amene lazandidzutse ineyo kwa iwowa tindamambuye tikudziwani bwanji chifukwa nonse mwavala chikopa chachani cha nkhosa nonse mukuoneka chimodzimodzi koma oweruza olungama oweruza wamkulu ndi Mulungu mandivese amene akudziwa kunena kuti Gloria papa ayima pakuti ndi Mulungu iniyo ayi ife sitingazi ayi inunso nokhano kaso madziwa naso ayi ine nanga ndili pano nizikamba zawo ngati inu mesa mabwera pano ngati oyimba nyimbo zawo zimu tikumenya mbali zonse tikumenya mbali zonse ife ndife nyali yowalitsa dziko ndikuvomereza zimene zonse koma nthawi zina mukapeza kuti nyaleyo mafuta atha nde imapezeka yatimati pemphero lathu ndonena kuti pempho lathu ndonena kuti inunso muzitipempherera chifukwa ndikuti timakhala kuti dziko lili m'maso likuyang'ana ifeyo limakhala kuti maso a dziko ifeyo kapena dziko lonse lili m'maso likuyang'ana ife nde ifeyo ngati titapezeke kuti sizili bwino makhumudwa nde kuti nalonso dziko limatani limakhumudwa nde ndi pemphero lathu
kuti muzitithandiziraso kuti nyali zathu zisamazime mathandizira kuti gulira mafuta kuti mafuta tizigula ndife mafuta tigule ndife osati mukhale nawo pena pake mukabotolo kena kake ka 5 liters mukonoti atha basi chwe kuonjezera mukhoza kubweretsa mafuta kuti ife tidzitani tidziyakabeti ife ndife wanthu tivomereza ife ndi wanthu okay mmene mmakhalira ineyo ndimene timakhalira ife koma ndife dinyali ndife dimchere wa dziko lapansi paipa mafotokoza choncho ndino maunda amene andanena aja kuti munthu ndongodziyang'anira kuti amene ali chilili adziyang'anire kuopa kuti angata angafa yes mawa mphamvu kwambiri amene wako eti nzake amene akudziona kuti ndikuona kuti ndikulimba yes andzutse uyu ulendo uzitani uzipitirira osati ammoge tonse tikafike kumene upita ndikuti tonse tikafike ine mfanza amone mulungu ine simafuna ndi mafunanso na chabwino komana yes komano funso lili makhala ngati nthawi zina ndikafunsa ena amankha mauzimu kwambiri ena amangoyankha mmene abwereramo ena amati ayi timsire ambuye komabe ndimafunsa kodi ndi mmene wina sangayankhire tikamumuna Gloria Kampingu Manonga kwenda chitsogolo eti ukuziona utafika pati ukufuna utakwaniritsa chani kapena basi chimene ambuye aperekecho chikhale chomwecho koma amene obe masomphenya likhale nawo tachenutse khangati Bible lomwe limanena choncho zikuyenda bwanji ngati Gloria Manonga pena pake ndimalingalira khandi dzulo khandi lero ndimalingalira kuti ife timati tikamati tikufuna timpemphe mulungu ambuye kuti mulungu atithandize atipatse zosowa zathu chani atipatse chokudya atipatse chovala atipatse pogona atipatse chani mazimene timapempherera ambuye ine ntchito ambuye ine chani banja mwana chani banja all those tsopano mulungu atakhala kuti zonsezija wapereka kuti ndoti chikutsalira ndi chani pamenepo chotsalira I think ndichongomulambira mulungu eti ndichomangomulambira mulungu ineyo ndifuna kuti no patsogolopa ndikhale ndi ma project amenewo tizingomulemekeza mulungu basi chifukwa zonsezi nzokutha zokoma zapa dziko ngakhale zingakome zimakhodi nzotani ndizokutha zizonse zimene tili nazo zibaiba mafotokozo kuti chilichonse chidzapita koma mawu mulungu adzakhala chikhalire ndeno ineyo mu mtima mwanga chimene chikumabwera pano eti ndikuona ngati kuti ndingokhala ndi nthawi ya ma project omangolemekeza mulungu basi ndi zimene ndikufuna ma project omangolemekeza mulungu ma project omangolemekeza mulungu kaya kupita kukapanga show not necessarily a show koma mwina make ma listening sessions nyimboto pena pake zinazasokonekera nyimbo eti zimaoneka kuti nyimbo zindi madansi basi eti mukundimvetsa cheni cha nyimbo chimene chimayenera kuti nyimbo ichite mkati mwa munthu chimapeza kuti chikuuluka chikumauluka eti nyimbo imakoma ukakhala pansi umvetsere ikukhudze mkati mwa mtima mwako ngati ukufuna kudzigwedeza udzigwedeze chifukwa choti nyimbo ichi yakutani yakukhudza osati chifukwa choti mwalira zing'wenyeng'wenye zambiri ndezi kundipanga kuti ndikhoza kuthamanga tsono cheni chachikulu cha music cha music icho ine ndi chimene ndikuchifuna kuti tsopano chiyambe kukhazikika bwinobwino tizimvera nyimbo mmene timamverera kale lija nyimbo nkumakusintha nkumakulimbikitsa nkumadzimva kuti nyimbo ikhoza kundipatsa moyo ineyo mu dzina la Yesu amen chokhumba changa ndi chimene chocho chokhumba chena ndimadzimva kuti mulungu anandipasa talent mundimva mawu ndagwiritsa ntchitowa talent eti mulungu anandipasa talent ndikhoza kupeka ndikhoza kulemba ndikhoza kuyimba pa stage ndikupanga zonsezi anthu ena amalakalaka nditayimbira pamaso koma mwina chifukwa chena kuti nthawi zina timafuna tipangise zathu zichande ndalama chanchani anthu amakanika sopena kuti tikafikira bwanji kuthawi chokhumba changa ndichoti ndizakhale ndi equipment yanga bwinobwino studio yanga bwinobwino ndi magalimoto onyamulira zimenezozo takumangopita kandi background lero ndi tsiku loti tiyimbe tifuna timuyimbire mulungu basi izi zokhumba zanga ndizilizo
mmene ndinkachitira kalekale ndili wachichepere ndinali beat mistress kwaya mistress kuyambira kansinkhu kochepa kumapita mmwamba kumakula mmene ndinkachitira nthawi imene ndikangoyimba mtendere wangu makhoti watani wabwera ndili pa mtendere I have delivered not about this not about that not about kashi ndiyofunike muzitipatsa muzitigayira komano timanena kuti ndikufuna chimene chocho chikayambireso kapena chikafikire ndithu aliyense amene akadafuna atamvera nyimbo zanga kapena atandiona ndikuyimba live ndikufuna equipment muyipeza kuti ambuya andipatsa inunso mukhoza ndipangira zothekazo ino pano tokhala dziwa lonse makhaninkhani zambiri ndipo simutopa ndikuyankhula koma nthawi yatithera 30 seconds tatulutsa nyimbo imeneyi feso tatulutsa nawo zonani kwambiri aonetseni ambuya aonetseni pamene tikuyenda chitsogolo palinso kena kamene mukutchakula paliti maplan tuititatu of course manena ma projects ena ndiyena koma just briefly pene mukumaliza mawu anopita kwa mafanzi after aonetseniwa pali china chimene chikubwera 30 seconds kupereka nambala zilipo nyimbo zina zimene ndikujambula apa ndemautsenderera nyimbo zina zimene ndikujambula apa zikwana muna zingapo zikakwana zimenezo ndikhalima project yona kuti akabwere adzamvere tsopano zimene zisende komanso chinamaliza ma projects ena amene akubwera komanso nyimbo zina za nyuwani zimene zibwere komanso mawu pita kwa mafanzi zibwera nyimbozo sindikuti kuti zibwera nyimbo zanji paja sindimadziwa zimangochitika kuti tsiku limene lolo ndalemba nyimbo imeneyo alright mawu kwa mafanzi onena kuti ambuya kudalitseni kwambiri kumakhala pamenepo kumandipanga support ndinyadire kwambiri pano poyera kunena kuti for the first time nyimbo ya aonetseni pa YouTube yathamanga kwambiri ambuya kudalitseni Malawi chifukwa cha support imene mwandipatsa I don't take that for granted kuti mukupanga view nyimbo yanga yaonetseni mwakatiti in hundreds in thousands ambuya kudalitseni ndipemphero langa kunena kuti tsiku lina tizakumane kumwamba tizakumane kwa ambuya tikamaliza zimene tikupanga pano pansi tisamayiwale chimene chochoyi kuti titatha zonse akasowa atatha kutiyankhula kutithandizira izi ndi ife titabwera kudzayimba chotsalira nchani chotsalira ndikuti tikaonane ndi ambuye chokhumba changa tikaonane ndi ambuye amene anandilenga ine amene akulengani inuyo mu nthawi imeneyoyo tidzakumane naye ndepache tidzakumana ngati tadzakhale ukuda koma tidzakumane naye tili kuonyera tinengandenena kuti tiyeni tilimbikitsaneni tigwiraneni manja ulendo uwu ukanalipo ndi wautali sofuna kuti wina ayende yekha koma tiyeni tonse tigwirane manja tiziyenda limodzi mawu amene ndimanena aja sindisiya kuti musakati yalutse koma mutiyankhule mutiyankhule tipangireni misonkhano kutiyitanitsa kuti zikuoneka kuti mukutera kutiuza kuti tema direct kutiuzira kuti iwe zimene ukupanga izi sitigwirizana nazo tikufuna iwe ukalowe kumwamba ifika nkhani imeneyo tikalowe kumwamba ndiyetiyeni 0881 876 336 0881 876 336 0881 876 336 mupite pa YouTube muonere aonetseni mudzanena ino mboni umene Yehova anakuchitirani ameni awandakasowa amalizitse zawo zikoma kwambiri ndakunyadirani ndikamacheza ndinu ndimamva kukoma kwambiri chifukwa mmamasuka simmathawa mafunso koma momanena chokha chimene ndithu chikufunikiracho ndimakunyadirani mukapita Blantyre mukapereke moni mukabweranso kulongo kuno musabwerenso kuno amveredwa ku Blantyre moni from GPS teneka sowa langa dzina kufikananso sabata amamende zabwereso ndithu ndi mulendo wina namba ili pansiyo lumikizanani za music bwerani kuno kuli chitsitsimutso bwerani kuno kuli iyayi show kuli zotani namba imeneyo mulumikizana alimbikitseni zonse siyike ndithu pa namba imene muyona pansipo heneka sowa langa dzina kufina sabata amamende zabwende mulendo wina ndingono kuti mupitise kona ma programs enotsatira pano kwane mano kanema wa GPS. Bye bye.